Музыкалон скъолаты 75 ахуыргӕнӕджы ацыдысты дӕсныйад уӕлдӕргӕнӕн ахуыртӕм. Амыдтой сӕ Гнесинты номыл музыкалон академийы дӕсны кусджытӕ. Ахуыргӕнджытӕн радзырдтой музыкалон ахуырады ногдзинӕдты тыххӕй. Лекцитӕ сын каст зындгонд музыкӕиртасӕг, психологон наукӕты доктор Дина Кирнарская. Уый сӕ онлайн хуызы базонгӕ кодта ног къабӕзты сусӕгдзинӕдтимӕ. Дӕсныйад уӕлдӕргӕнӕн ахуыртӕ арӕзт ӕрцыдысты национ проект «Культурӕйы» фӕлгӕты. Ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ног зонындзинӕдтӕ куысты ӕнӕмӕнг уыдзысты хъӕугӕ. Нанотехнологии, которые сейчас. Дунейы цы ног технологитӕ фӕзынд, уыдон ӕнӕмӕнг фӕбӕрӕг сты культурӕйы къабазыл дӕр. Ӕнӕмӕнг хъӕугӕ сты. Сывӕллӕттӕ сыл ахуыр сты, уымӕ гӕсгӕ сӕ хъуамӕ ахуыргӕнӕг дӕр пайда кӕнын зона. Мах раздӕрау пластинкӕйыл нӕ ӕвӕрӕм Евгений Онегины оперӕйы скъуыддзаг, фӕлӕ ма нын фадат ис видеоӕрмӕг равдисынӕн дӕр алыхуызон артисттӕ ӕмӕ зарӕггӕнджытимӕ. Это уже третий этап, когда мы повышение квалификации сделали по нацпроекту «Культура» для преподавателей музыкальных школ. Для этого были курсы повышения для работников музеев и до этого были для педагогов.